Kulindeleke ukuba usosiba jikelele weANC umnumzana Ace Magashule azinikele kwiiofisi zeHawks eBloemfontein ngomso okubanjwa kwakhe kumalunga nethenda yokwakhiwa kwezindlu ze-asbestos exabisa R255 million yanikezelwa ngethuba inkulu baphathiswa yeliphondo laseFreystata. Umbuso utyhola ngokuba le thenda yanikezelwa kungalandelwanga imigaqo efanelekileyo ngo-2014. Umkhuseli woluntu Advocate Busisiwe Mkhwebane wafumanisa kuba urhulumente weliphondo zangafumani izindlu ezisemgangathweni xa kuthelekiswa nemali echithwe kule tenda. We are very relieved that at last the wheels of justice are starting to turn, because what happened with this asbestos case is a massive injustice towards the poor people of the Free State. Sithi makangabanjwa nje kuphelele apho, makabanjwe afumane a service sentence, and sithi bonke abantu bebe involved kule mali asbestos mababuba nabo funeke baye court babanjwe basentensiwe. Once again shows that the ANC does not care about the people but only to enrich themselves. The Freedom Front Plus will continue fighting to combat these type of tenders. Ukanti lo mba wokubanjwa kokaMagashule udale yantlukwano ngaphakathi kweANC. It is a journey that we are now embarking on to ensure that we rid this organization of all these elements, these agents, these modern scaries that are hollowing the ANC from within and abusing the positions that they are given. Kusenjalo abaxhasi bakamnumzana Magashule bathembise ukuba baza kubonakalisa inkxaso kulo sosiba jikelele walombutho xa uvel'enkundleni ngomso. Comrade Ace Magashule happens to be one of the people that was confronting white monopoly capital head on. That is why he's been victimized. Ngabantu abasixhenxe neenkampani ezintlanu abajongene nezityholo ezingaphaya kwama-60 obuqhophololo, urhwaphilizo nonaniselwano ngemali kule tenda. Ukanti luza kuqiniswa ukhuseleko kwinkundla kaMantye yaseBloemfontein ngomso ngenxa yokujongana ngezikhondo zamehlo.